Kemana aja lo? Kabur lo ya, biar kagak ketemu temen lo. Pak Haji, kopi hitam satu. Iya. Bentar ya. Si. Laku banyak gak, Mah? Lumayan. Kita jodoh ya, Mah. Ngomongnya bareng terus. Ih, Papa my love bisa aja. Mama juga. Jak, tadi istri saya bawa pulang sambal. Katanya dari emak. Enak banget, Jak. Kamu nggak pulang buat makan? Enggak, aku males. Pasti gara-gara kemarin diomelin masalah beli gudeg ya? Iya. Jak, mendingan kamu sekarang beli gudeg yang bener buat emak. Percuma, Tis. Biarpun gue beli yang bener, tetep aja salah juga. Bang, ini pangkalan ojek Rawa Bebek. Iya. Abang tukang ojek. Iya, mau ojek sama saya? Jak, sweet dulu atuh. Ya, gue yang menang. Ayo, Bang. Enggak, Bang. Saya numpang duduk aja. Soalnya ada kakak saya jemput. Ah, tadi Bobby kan nanyain Laras lagi. Nanya apa? Katanya, Mah, Mbak Laras kesini ndak? Gitu. Udah, biarin aja. Piye toh? Mama nih khawatir sama Bobby, Pak. Khawatir apa? Dulu waktu Papa ngejar-ngejar Mama, kan begitu juga. Pura-pura kebetulan ketemu di warung. Padahal modus. Ih, Mama GR ya? Emang kebetulan kok. Ah, Papa sih nggak peka. Iya, Mama my love. Enak nih tumben sayur lodeh. Kong, Kong tahu nggak Mbak Laras tuh asalnya dari mana? Gua kagak tahu. Kira-kira dia lama nggak tinggal di kontrakan Kong? Gua kagak tahu. Emang dia berkontrakannya udah sampai bulan apa, Kong? Bob, lu ngapa sih nanya-nanya mulu? Ingin tahu aja, Kong. Udah dibalas belum, Man? Belum, Bro. Bang, beli cendol berapaan? 5 ribuan, Dek. Yaudah, beli 2, Bang. Di gelas apa di plastik? Diplastikin aja, Bang. Bentar ya. Iya. Bang, yakin mau dijemput? Iya, Bang. Jak, Hah? Kamu mau makan? Iya. Di rumah? Di Istana Negara. Halo? Halo? Ada sih. Oh ya udah. Bang, antarin saya di perumahan Rawa Bebek, Bang. Blok 11. Rawa Bebek 11 nomor berapa? Nomor 4, Bang. Ayo. Makan deh. Udah. Din, tadi si Bobby nanya-nanya sama gua. Nanya apaan? Nanya Laras. Nanya Laras apaan? Iya, nanya dari mana asalnya, sampai kapan kontraknya. Lu denger kagak gua ngomong? Denger, Be. Terus ngapa lu diem? Lagi mikir. Lu masih jaga parkir kagak sih, Din? Masih dong, Pak Haji. Kalau di mari mulu? Kan saya bosnya. Cuma ngecek doang kadang-kadang. Iya. Din. Ya. Din. Kopi atuh, Ji. Iya. Bentar ya. Din, lo masih jagain parkiran kagak sih? Masih. Tapi kagak kudu nongkrong di sono. Cuman kadang-kadang doang. Itu juga kalau lagi ngecek, ya kan? Dit, lu kasih tahu bini lu. Kasih tahu apaan? Iya, Be. Kasih tahu apa toh? Soal si Bobby. Dia udah tahu. Lu udah tahu? Nggak tahu. Kenapa toh? Tahu. Tahu apa toh, Be? Soal Bobby, nanyain si Laras. Oh, kalau itu sih Surti udah tahu. Din, ngomong dong kalau udah tahu. Kan Din udah bilang tadi. Ya udah, kalau lu berdua udah tahu, kasih tahu dia. Papa aja. Mama aja. Ah, papa aja, piye toh? Mama aja. Udah. Biarin gua aja yang ngasih tahu dia. Kasih tahu apaan, Kong? Ini Bob. Lu kalau main futsal kudu hati-hati. Pasti. Bobby main dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari mana aja lo? Kabur lo ya, biar kagak ketemu temen lo. Pak Haji, kopi hitam satu. Iya. Bentar ya. Mama mau nanya sebentar. Kenapa, Mah? Kamu suka ya sama Mbak Laras? Mbak Laras tuh udah dewasa loh. Dia itu anak kuliahan. Lebih tua dari kamu. Emang kenapa, Mah? Lo kagak boleh begitu, Pur. Ame temen mesti negor. Pur, dengerin tuh Haji Sodik. Haji, Assalamualaikum. Salam. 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 Ya. Iya. Dibales, Bro. Apa katanya? Maaf, saya lagi nemenin ibu belanja. Saya pulangnya malam. Duh. Pak Haji, kopi hitamnya 3. Iya. Bentar ya. Pur! Bang, maaf, temen lama. Lu ngapain beli kopi banyak-banyak? Itu loh, Pur. Buat orang yang bantuin pindahin barang-barang. Lu pindah di sini? Bukan gue, Pur. Tapi keluarga kakak gue. Kebetulan abang ipar gue lagi pergi kerja. Terus gue ada yang bantuin pindahan. Maaf, temen lama. Oh, jadi cewek sama anak kecil itu kakak lu? Iya, Pur. Sama keponakan gue. Kalau lu udah nikah belum? Pur, jangankan istri, pacar aja gue nggak punya. Gue. Alhamdulillah, gue ada temennya. Maaf, teman lama. Amin.